I think izawuba khona way forward ngoba ever since saqala apha 2015 zange sibe nebhizinesi ebhed njengabantu njalo ngoku kubola amaNigeria phambi kwaleli. Nathi we've been battling this problem yala maNigeria siyile kaninzi e-police station station commander ngokwahlukahlukene even nakulo umtsha usandifakwa ngoku sesivela but akukho miphumo mihle because into abayenzayo bayazi apha amapolisa aphinda jike kungenzeki into okanye mhlawumbi bazawufika amapolisa mhlawumbi azotshekisha mungu bazi aba bantu futhi ukhona abantu ababa-informayo from e-police station ngoba basuke bahambe athi abafika amapolisa azotshekisha abasekho, meaning that ikhona into ilink abanayo namapolisa. In fact baye batsho babona ngokwabo kanti bale even nabo xa beze apha amapolisa mna into endiyibone kuyatshintshiswanana ngezinto basho izinto nandizazi ke noyimali wanikana imali noba bathini kodwa enye i-talent yam ithi baye bazothatha imali ngamaxesha athile for ilantshi baphinde bazothatha naxa betshayisa bathi bafuna imali zepetroli kanye nezokutya kanye nezobhrayini nezokuthini. So i-corruption yiyo esibethileyo. Urhulumente wethu usifeyilile because ngekho nje babekuthiwa urhulumente wethu bengengasifeyili. AmaNigeria andinawo apha ebhedingini yam andiwabhuki nowavuka even enight andibhuki andikho ndimdibanisa nabo but kwii-tenants zam bakhona abantu abangamaNigeria abenza izinto like abanye benza inantsika ilondri, abanye bafakela amathayari that side, abanye bakhona ngale Pakistan okanye Somalia, yazi noba between Pakistan and Somalia abanye ezinye-tenants eziyi-2 but nazo ke into ye-drugs andiyazi uba nebantu beqhuba ii-shops but bebonke ndibayekisile andina-tenant ngo-anymore. Ndizawukhomplaya kule nto uba kuthiwa makufakwe umntu abantu abamnyama bodwa, ndibakhuphile bonke completely andinayo i-tenant neyi-1. Ndishiyeke nezi zilapha ngaphakathi ezi ngabahlali balapha eMzantsi Afrika ngabantwana, abanye abantwana besikolo bayafunda, abanye bayaphangela kwiindawo ezahlukahlukeneyo apha etawuni. So andinayo into eNigeria at all up, ndibaheyitha ngokwam because into abayenze ebantwaneni bethu indenza ndidiphendime apha kwamna as a parent and neebhizinesi zethu aziphelile ngabo because bayoyikwa ngabantu. Abantu bathi umntu emapha ethe ebhokisini acebona bona oyike ahambe, omnye mhlawumbi befowunile xa efika kukho bona oyike ahambe, ibhizinesi yaphela ngabo. So ndiyavuya xa kungabakho way forward and I wish kubekho no-way forward. Anaproblem nenofisa amaNigeria ndiwafisile nangoku as we speak now andina-Nigeria anymore. Noba ndingajonga phaa ezishopini zabo ku-empty bamkile neento zabo, andina-problem zawuzama abantu abangamaXhosa. Uqinisekisa njani aba bantu behlala nabo apha okanye mhlawumbi abantu behlala apha abazi-foreign nationals okanye abantu besibala uqinisekisa ukuba ngabantu abakhompulayileyo malunga nemigaqo yosisekela kwezempilo bafuna abenezekazume njalo njalo zezinye mhlawumbi amanyathelo wathathileyo kwizinto awazibhatalisa abantu abasebenza usemthethweni endibahlalisileyo kaloku ndoda nabo endibahlalisayo aba-from outside apha noba ndingabuza nakubani okanye noba ndingazingenela nani nijonge andinabo abantu abazii-tenants abasuka from outside at all. Hayi aba bayi-2 endibaziyo banazi le ndingabashekisha nani. Umama ngubani, usuka phi, niqale niyifumana le ndawo? Because uSantaku uthi uze several times ezokhangela uba i-owner yale ndawo engayifumani. So ningubani, nisuka phi, nifumane nini building le? Siqale apha ngo-2015 or between 14 and 15 kudala sabala sisuka
phesha kwencima sathenga le beauty ilidlokodloko sayilungisa sayistart from scratch sayenza ibe bhokelana. Isizathu soba ndibuzele into kukho laa nto uba kuthiwa ingathi abantu that are owning le business ngaba bafrantile for ama-Nigeria. So wena no ningajonga nakwincwadi zethu zikhona kwincwadi zale business. ogqibela uleti No. sekude kuvalwe ngoku ne abanye abantu bathi ivalwe ngenxa yematshi. Wena mhlawumbi why it took you so long for uba kude uwakhuphe lama-Nigeria uwakhuphe whereas busiva izinto besenzeka? The last time yayitshisiwe iCalifornia kwakho abantwana babefunyana bedragiwe khona and into ezibiweyo eMdantsane zonke zi-end apha eBelgravia, Nigeria, eCalifornia. For uba ude uthathe le action ngoku why izoyithatha kulo nyaka le action ekubeni bakudala isenzeka le nto? To be honest, iCalifornia ayidibananga nathi, yatshiswa yaphela. So ngoku bendingayazi uba xa uthetha ngeCalifornia kukathetha kwangathi, ngoba asiyo California ke thina. iCalifornia ilingapha kwethu and ezo zinto ndandizivile uphezenzekile but andinazidetails zazo kuba ndandikhona nangexesha kuthusalalanantsi zange batshise apha kwethu. Ndandikhona yona laya yabo ingapha yabo yatshiswa yilena bayiyekayo benza enye into kuyo. So andizange ndiyazi kakhulu into yobana nalapha kuthi kwenzeka ezo zinto. Ndiyayiqala kuyiva ke leyo uba nalapha kuthi kwenzeka into ezinjalo. Mama admitted ndiyayixolisela ke ikhona into enjalo but andizange ndide ndiba kukho into enjalo. Before silibale mama igama lakho nefani yakho please. Igama lam kandinomfundo uGqamane Ifani. Nomfundo Mama uGqamane Ifani. admittedly drugs so whether it's by tenants or people who are here operating and then leaving. My question then is, you are the landlord of the building. Why can't you put security measures to ensure the activities as it doesn't? I did. That's why that then I all security. But by two about the patrol up and because it's not inside. As bad as bad, I know back at a bit as bad for the night. Baba Pushi up a bit. But since I lay I have been up you ask excuse it. But so and it's in bad at no matter. That's Zama is security measures because of security up. That didn't work. As bad as like the problem is nine. But in law enforcement, become insecurity is in the as now division and Nigeria and I know. So now you upper head your ears are London. Uhulumende lo bemane ndikutha kuye time and again ongakhanye on failure okayona ifailure mina abantu baseMzantsi Afrika nampo because I thought it is njengabantwana bethu ababulawa ngalama Nigeria nge-drugs. Painful nakum andizoze ndikhondone into enje engcole enje. Sithini isizathu sakho sosibiza ingaba lukhona loyiko onalo Back mthando usekhaya. ngasintroduce molweni ngeni igama lami ngumandisi qualified. Mama lo lapha kwami. Usayibona? Right. Molweni ngeni igama lami ngumandisi qualified. Nyosele. Bisilisi na? Yeah. Mama lo lapha kwami. Umkhona ibizileyo abandimu ngobona imeko ukuthi iya iba ngoweza and yena ukulanda ukongeza kwezinto asithethayo ndiyamnqinela kakhulu because I've been engaged with ilantuka ukansila walapha apha somfana olantukileyo obangela apha ubethwe apha ngamabhala ebesuka egaraje ukalela umntana intombazana banxa esihla wacela abantwana bamantombazana bamnike izifowuni zabo
because uyabona ukuthi ezintwana ezifuna ulantuka umpaka abantwana basithatha ke ifoni wasifaka kuye bambetha xa ilantukayo xa isihla apha seyayiseyile kodwa into yakhe ixekekile isikalisi sakhe so ndizama umngcinela ukuthi I've been engaged nalabo ndimxelele ulantuka ukhansila ndamchazela ukuba ikhonto elo hlobo eyenzekileyo and sinengxaki enkulu eyenzekayo apha because kusitoti kule ndawo le but wathi umchazelo law enforcement uyacela nam ndiphinde ndizame ulantuka umfaka ipressure so indaba yalama-Nigeria is being out of hand okwesithathu we've got ilantuka i-entrance apha elekwecala then this entrance lena isherwa ngabantu abathathu izishobe ezithathu okanye mandithi abantu abathathu now ayakwazi lama-Nigeria avele amise imoto endleleni uyafuna uyaphuma awukwazi uphuma funeka upipize abakuhoyi nakuloo nto leyo ufowuni u-law enforcement bathi bayeza okanye uthunyela kumntu ofonela itrafiki umfonela itrafiki then bathi bayeza abengezi so isizathu soba sibe kanti siyalibiza sifuna ilantuka i-clarity i-building leni yekatatu Qamane andile igama uQamane Fana ayo yama-Nigeria because ibikhona i-misconception ingathi apha yindawo yama-Nigeria or there are people okanye thina okanye umalume ufrantwe ngaye yindawo yama-Nigeria lena ayiyo ndawo yama-Nigeria leyo yindawo kaMr Qamane so yeyona nto ibangela ukuthi sinibize kisathu. So you have mina ifear malunga nendlela izinto ezenzekayo ngayo nje kanti endleleni ngazichazeleke entweni ngenxa abantu bakwini sinayo ifear kakhulu ngohlobo esibone ngalo because izinto ziye zafuna uphuma esandleni izolo so ndanalo fear kangenani that's why ndivuke ndinale idea namhlanje angithetha nabahlali balapha kanye i-owners zezi-buildings lapha kule area nithetha nithi unfortunately khange sibe nge-engage nelantuka nabanye abantu abanebhizinesi apha. Because my last question, you mentioned that you don't allow Nigerians to be tenants. Did you have Nigerians before as a tenants? And if so, in what history? No, the only Nigerians in Tinazo is the Renda shop but not inside. But why did you put a stop to say no to Nigerians? Surely there must have been some. Isizathu sokuba ngokuva kwami ngoba kudalanga ndafika apha ngokuva kwami ngo-anti omalunga ecaleni kwami uthi ama-Nigeria babewabhuka kuqala but into abayenza ama-Nigeria ayesika umatrasi. We've got about 20 units zelantuka for i-BNB abangaphakathi so bebeqala ubabhuka for i-BNB then into ayenza ama-Nigeria they cut imatras bafake ii-drugs zabo so they can book maybe loo room leyo even for a month they don't mind to pay because bayayazi ukuthi kukho something yabo abayigcinileyo so ke ngoku kulapho bazostopha khona ukuwagcina ama-Nigeria wathatha because of the illegal activity. Law enforcement is aware of this. So many times ifunyanwa even law enforcement uyakwazi bafumana abantu abo then baphinde behlike abesitubeni bayagwele venini in front of abantu but xa kusahliwa baphinde behlike esitubeni baphinde bazobuyela. Tell us about the match lena. There was a media statement benikupile before i-match lena yangolwesithathu. That was counter. I think mhlambe umuntu oyijonga ngathi it was for uba ucacisa uba akwenzeka ntoni na. There was a media statement and now you releasing another statement and tomorrow it's believed to be i-match kameya. Ingaba zidibene izinto ezikho xa kuzoba kwi-match you release a statement and now this one is the big one. No, azidibelanga inobangela sibe kanti sikhuphe ilantuka i-media statement lapha statement qala leyo qala siye sathethathethana notata walapha malunga noba siyivale le nto yasekhaliphile because to be honestly nam ndike ndabona kulantuka iforum ithi xa ifikile kukhutshwe i-TV kukhutshwe ifowuni phaa kulaa taveni so sabona eyona nto ibangela olu dushe yilaa taveni so saye sahlala phantsi ke sathethathethana as ifemily sabonisa nani ukuthi ilantuka itaveni masiyivale sayivala ke ilantuka itaveni sayiterminata ilisi yababantu ebephandle then sakhupha i-party station.
kwaba bantu bebematsha aba bangolwesithathu nabaya before ulwesithathu last week ikhona bakhe baconducta because there is gonna be bekuthiwa kwi-resolutions lapho bethe bamele uba bayadibana nani before Monday and there will be action ezothathwa Monday ngabo ikhona bakhe baniconducta before bakhona abantu ebebelana kube-organize imatshi endidibene nabo namhlanje endisuka kubo emdantsane ndathetha nabo bebezaba khona kwilantuka kwemedia but ke ngoku akafumanekanga nosesilona uthi after simshiye emall iye ifowuneke yacima but wacela si-reschedule i-meeting for tomorrow but unfortunately ngibona ukuthi xa sesibezile abantu belapha and I'm worried ukuthi mhlawumbi ngomso ndizabe ninezinye i-commitment because ikhona nilizaba khona i-months so asiboni ukuthi singakwazi ukuthi singayi-reschedule eso sizathu eso. Okay.